המסע לפולין יש לו פוטנציאל להיות תיקון לבוגר הבית ספר ישראלי, שהוא בוגר בית ספר שהוא לא מלמד אותו כלום כמעט על ההיסטוריה של יהודי פולין, ולכן הוא לא מלמד גם על פולין כלום. זאת עובדה, לא יעזור כלום, זאת עובדה תקפה. והחינוך בארץ, במידה מסוימת, ואפשר לבחון את זה בבחינה מניפולטיבית מאוד פשוטה, אפשר לבדוק את זה, מעביר במידה מסוימת את האחריות המעשית על השואה, על הפולנים, וזה שקר. כתוב שהמכונות ההשמדה הוקמו בפולין כי הפולנים אנטישמיים, הרי אין שטות גדולה מזה. זה קשקוש בלבוש. מה גרמנים, איפה מסו? איפה שהיו הרבה יהודים, מה? לא? תראה, המסעות לפולין זה איזשהו סוג של דיאלוג וסקרנות. עכשיו, השאלה איך עושים את זה? זה ויכוח על איך, לא על מה. לא בטוח שם. אני מתלבט, אני לא ישן 30 שנה כבר טוב בלילה, מאז שנסעתי פעם ראשונה, אם אנחנו עושים מעשה טוב או לא. חינוכית. חינוכית, אם זה מתאים לגיל הזה, אם אנחנו עושים את זה נכון, וכולי וכולי וכולי. אני לא שלם עם עצמי. Som ludzie u nas bardzo wybitni historycy i edukatorzy to powiedzieli, to jest złe. To nie jest dla nich. Nie trzeba jechać do Polski, żeby zrozumieć zagładę. Taki był jeden, zawsze z nim kłóciłem, taki służył ze mną w wojsku, taki filozof edukacyjny, mówił, Kant nigdy nie wyjechał z Königsbergu, żeby zrozumieć świat. Dobrze, to niech on będzie Kant, sobie siedzi. Ale większość nas, 99,9% nie są Kantem. Oni potrzebują dotknięcia tego przez mózg, ale też przez serce, przez wątrobę, przez ból i przez myślenie. To ma być kompilacja tych różnych uczuć razem z myśleniem. I to jest możliwe do zrobienia, to jest możliwe. Jest to przeżycie osobiste i one jest też łatwiejsze czasami w grupie, tylko jest problem. Po pierwsze, oni są czasami nieprzygotowani dobrze, to wtedy jest źle. Najwięcej zagłady mają zobaczyć 5 obozów, każdego dnia jakiegoś obozu, taki i taki. To wszystko są tacy, co tam to zrobić, tylko zależy od proporcji. Jeżeli taki młody chłopak czy dziewczyna powie, już nie mam siły więcej, po co mi ten bełżec, bo już byłem w Treblince. I ma rację. Ile razy można o tym samym słyszeć? To z tego w ogóle się rozumie, nic się nie rozumie, dodać jeszcze jeden i tak dalej, i tak dalej. Moja rodzina mojego ojca została zamordowana w Treblince. Oni są z getta warszawskiego. Dziadek, babcia, wszyscy wujkowie, ciocie i tak dalej. Nawet nie pamiętam dokładnie, jak oni wszyscy nazywali. Nie mam o nich żadnego zdjęcia. Nie mam nic, nie wiem i większość z nas nie ma. To jest, ja mogę z mojego doświadczenia osobistego to przełożyć na tego. Ale mój dziadek, jeżeli ja jadę do Treblinki, żeby poznać mojego dziadka, to jestem idiotą. Mój dziadek nie urodził się w Treblince, on został zamordowany w Treblince. Kim on był? Gdzie on chodził do szkoły? Co on czytał? Do jakiego teatru chodził? Chodził, nie chodził? Jaką muzykę on słuchał? I tak dalej, tego jest bez końca, prawda? To jest w Treblince zginęła cała cywilizacja żydowska. Była ogromna cywilizacja Żydów europejskich, najwięcej było w Polsce, w wschodniej Europie. To ten kompleks tej przebogatej, nie zawsze pięknej, bo nie wszyscy byli tam poeci i malarze. Przecież byli alfonsy i prostytutki. I to wszystko razem zginęło. To się nie wskrzesi. Można robić filmy, pisać książki i dysertacje, i trzeba. Ale trzeba mówić właśnie, co tutaj zginęło i jak. A to jest ten wymiar, co trzeba go w jakiś sposób dotykać. A te życie przez 800 lat działo się na ziemiach polskich. Prosimy, że podsumowanie nie było od razu, bo podsumowanie było za 3 miesiące, 2 miesiące. Mówiłem, ja chcę 3 godziny z nimi, z tymi dziećmi. Co z nimi jechałem, chcę z nimi usiąść i pogadać. Co z tego wychodzi? I słuchaj, byłem, muszę powiedzieć, bardzo wzruszony, bo oni złapali istotę sprawy. Większość z nich. Złapali istotę dlaczego. Dla nich wielka niespodzianka była,
że otworzyłem im w ogóle historię żydowstwa. Oni zrozumieli nagle, dlaczego tyle Żydów było w Polsce. Otworzyli im oczy na Polskę, na tragedię polską. Część mówiła, dla mnie nas było strasznie ważne, jak mówiłeś i mówiliśmy o Powstaniu Warszawskim. Nagle to zrozumiałem ważnego, jakbym nie był tam, nie był w Warszawie, nie wiem, czy bym to zrozumiał z książki. Te wyjazdy muszą być dobrze zrobione. Powinni nie wszyscy jechać. Powinni jechać ci, co są wystarczająco dorośli. Ale to jest bardzo trudne. לכן אני החלטתי שהדבר היחידי שיכול לשנות את זה, את הראייה הסטריאוטיפית הזאת, כי זה לא מצליחים כל כך, לא בלימוד, לא בזה. אפילו שהצלחנו פה ושם, בכל זאת במשלחות וספרים שיצאו וסדנאות, זה שיהיו מפגשי נוער. זה הקטע, זה הפנינה שבקטע. Jeżeli najlepszym rezultatem tego dialogu w różny sposób było to spotkanie młodzieży jednak, z całymi problemami tego, że mało czasu, że siako, wako, wiesz, wszystkimi znamy problemy, jakie były w tym, ale jednak to zostawiło ślad po sobie dotyku dialogu, gadania, tańczenia, myśli, dość inteligentny, prawda, i tak dalej. Zostawiły jakieś ślady. Tam przykłady z strony polskiej i ze strony izraelskiej. Przykład strony izraelskiej w badaniu, co zrobili kilka lat temu uniwersytet, akurat taki uniwersytet dość prawicowy, także nie można go obliczyć, nie można go winić jakieś, że chciał tutaj spudłować to. On zrobił badania, jak wpływa wyjazdu na postać Polski w oczach uczniów. I wyszło, że zwykłych uczniów, to są prowadzone zwykłych szkół takich, wiesz, niereligijnych w większości, to wyszło, że postać Polaków się polepsza. Nawet jak nie mają spotkania, często z tego typu. A te szkoły, co zrobiły spotkania, polepsza się 80%, co to jest socjologicznie ogromny sukces. Ogromny. Teraz ja wiem, co się dzieje w szkołach polskich. Ja widzę, że w tych szkołach, gdzie były spotkania, naprawdę dzieci, młodzież są o wiele bardziej otwarci, zaciekawieni i tak dalej, i tak dalej. Najlepszy naprawdę przykład były, co może jeszcze wyjdą w tym programie, to te ryki, prawda, co to jest naprawdę. Ja nie wiem, czy to jest klasyczne, ja nie wiem, czy we wszystkich miejscach jest tak, ale w tej małej naprawdę malutkiej miejscowości, takiej klasycznym, stereotypowym sztetlu, co Żydów zniknęli, wszyscy Żydzi, nawet głazu pamięcia nie ma żadnego, czy nic, prawda? I część tych dzieci przyjęła te spotkania jak coś, co zmieniło ich myślenie o życiu w ogóle. Także to jest wielka rzecz.